Анатолий Никитин композитора республикӑра сӑнран палламан ҫын тупӑнсан та унӑн юррисене илтменни ҫуках. Чӑваш Республикин искусствӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗ ҫавра ҫулне Юррӑма парнелеп халӑха концертпа паллӑ турӗ. Анатолий Никитин халӑх кӑмӑлне туйса ӗҫлекен композитор. Уяв концерчӗ вӑл ҫӑкӑра сума суса ҫырнӑ юрӑран пуҫланчӗ. Пилӗкҫӗре яхӑн хайлавран чылайӑшӗ халӑхӑнни пек пулса кайнӑ. Вӗсене куракансем патне ҫитерес тесе вӗри чунлӑ та хастар Анатолий Никитин Ӗпхӳре вӗреннӗ вӑхӑтра Нарспи, Шупашкара таврӑнсан Янташ ушкӑнсем йӗркеленӗ. Хӑй пӗччен те, мӑшӑрӗпе пӗрле те юрлать. Унӑн тӗллевӗ тӑван ӳнерте ҫӗнӗ ятсем уҫасси, чӑваш юрри-кӗввине халӑх хушшинче сарса юратма хӑнӑхтарасси. Ӗҫлеме кӑмӑллӑ. Вара пырать Михаил Николаевич тет, ҫӗнӗ сӑвӑ кирлӗ. Ача теп, акӑ ҫӗнӗ сӑвӑсем вула суйласа ил. Ентешӗсем Анатолий Никитина пысӑка хурса хаклаҫҫӗ. 50 ҫул тултарнӑ чухне вӑрнарсем нимелле пуҫтарӑнса паллӑ композитора ҫӑмӑл машина парнеленӗччӗ. Халӗ те ватти-вӗттине килӗшекен юррисемшӗн тав турӗҫ. Ялти чӗмсӗр каччӑсемпе хапхасене питӗрсе кӗрекен хӗрсем тухса ҫемьесем ҫавӑрса ачисем чупма пуҫларӗҫ. Ҫав пек хӗрӳллӗ юрӑсем ҫырма пултартӑр эсир. Чӑваш композиторӗсен пӗрлӗхӗн ертӳҫи Анатолий Никитин тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсем пуҫламӑшӗнче чӑваш музыкине ҫӗнӗ витӗм кӳчӗ тесе палӑртрӗ. Мӗнпур чӑвашсем кунта пирӗн республикӑра пурӑнакансем ҫеҫ мар, Мускавра, ытти регионсенче, ытти ҫӗршывсенче пурӑнакансем те унӑн кӗввисемпе савӑнса ун чухне вӑхӑтсем йывӑртарахчӗ паянхинчен тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенче. Анчах та вӑл чӑвашсене пӗтме памарӗ тес пать. Анатолипе Надежда Никитинсем 25 ҫул каялла ҫамрӑксен Янташ ансамблӗсӗр пуҫне Шупашкарти аллӑмӗш шкулта ачасен Шевле ушкӑнне йӗркелесе янӑ. Унта Чӑваш сӑмахӗ музыкӑра проектпа ӗҫленӗ. Вӗсен кашни пуҫарӑвне ырласа, мӑшӑра хавхалантарса пынӑ ун чухнехи директор ҫав вӑхӑтра вӗреннӗ тӗрлӗ халӑх ачисем чӑваш халӑхӗн мӗнпур пуянлӑхне ӑша илейрӗҫ терӗ. Композитора 70 ҫул тултарнӑ ятпа саламлама ҫӗршывӗпех саланнӑ шӑллӗ-йӑмӑкӗ те, вӗсен ачисемпе мӑнукӗсем те килсе ҫитнӗ. Вӗсем пурте кун-ҫулне кӗвӗ-ҫемӗпе ҫыхӑнтарнӑ иккен. Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищинче вӗрентекен йӑмӑкӗ Людмила Журавлева куракансене балалайка каласа савӑнтарчӗ. 34 ҫул пӗрле пурӑнакан Надежда Ивановна мӑшӑрӗ сцена ҫине те пӗрле тухаканскер, композиторшӑн пултарулӑх ҫулне ҫутатса пыракан ҫӑлтӑр пекех. Енчен те Анатолий ҫак ҫула суйласа илнӗ пулсассӑн манӑн мӑшӑрӗн ӑна мӗнле те пулса пулӑшса пырасси. Ҫав тӗллевпе ӗҫлетпӗр, ҫав тӗллевпе пурӑнатпӑр, пӗр ӗҫ тӑватпӑр вӗт-ха. Эпир хамӑршӑн мар, тӑван халӑхшӑн. Питӗ савӑнатӑп, мӗншӗн тесессӗн ҫак 70 ҫулхи уява питӗ нумай ман юлташсем килнишӗн, вӗсем манпа пӗрле савӑннишӗн, вӗсем манпа пӗрле юрланишӗн. Унта ҫӗнӗ юрӑсем пани янаҫҫӗ, ятарласа кӗвӗленӗ чӑваш халӑх валли. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина.